Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile ei hísabe mui zeddúr buzóm Mog bagir mutallek, onoráre buzáibolla samodde. Tóile maze Mog bagir hálotor buzíte añáráttu diyan zinísor age buzá foribó. Ek nombor maze óiye de, Mog bagire powerful goijjé hone, banaiyé hone? Ek nomborot. Mog bagire endilla powerful ibá goijjé hone? Ek nombor hotá. Dui nombor hotá óiye de, Mog bagire asé powerful gorónor moksod ki? Ítarar ki erada ki? Ítarar erada ki? Powerful goríyore, ín hotún bagi. Ín ana powerful goríyore goijjé de ítarar moksod ki? E diyan zinis, ínor age añáráttu buzá foribó. Foila cúrur maze aiyó, Mog bagire powerful banai diba. Foila cúrur maze Min Aung Hlaing, kala Min Aung Hlaing Arkanor zominor maze Min Aung Hlaingor hókumot de tolla. Buijjó né? Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaingor fúañti parliamentor maze boóriye de Doktor Emon Giya, Doktor Icin Giya, Wiratu, Ma Ba Tha partir kuttoratu, íte baade Mog ókkol baár kule zedún asé, decór baár kule, Bangladecór maze nationality ola Mog, Indiyar maze nationality ola Mog, Nepalor maze nationality ola Mog, Sri Lankar maze nationality ola Mog, héndilla de asé, Thailand óite zedún maze, Cambodia óite loiyóre de asé, Laos óite zedún Mog ókkol asé, ei bekkúne mili zuliyóre foila cúrur maze Mog bagire tuli diyé de. Héçe ek ek zonor ek ek moksod ókkol asé. Sina yó. Buijjó né? Sina, Indiya, Bangladecór hókumot dái ói diba, Min Aung Hlaing hókumot, baittar maze hoilé. Tóile ebar aiyó, Min Aung Hlaingor moksod óiye de, e Mog iíne de Min Aung Hlaingore tuli diyóre Rohingyare zettót maze genocide goríbar moksod óiye, erada híyan loi, Rohingyare genocide goríbolla, haçibólla, maribólla, Min Aung Hlaingor tío zoruroti hísabe kella, yar age din de asé Rohingyar hók ókkol accíl. Foila cúrur maze Rohingya hoi namman hári loiyé. Ekkán nemi accíl de, Meyuk Rai hoi yián hári loiyé. Tónggoicco hoóde tin hoikka amiyo amma poni yián hári loiyé. White card ekkán dil de yián hári loi baade hoóde tuáñra mottó NVC card lo. In hone gole de hone Min Aung Hlaing. Hár tela loi, e Mog inor tela loi. NVC card lo, NVC card or maze nolor, emon to Rohingyare ki gora forer? Rohingyare decóttu saf gori fela forer, clear gori fela forer. Buzó né? Tóile ei hísabe party bana forer. Party héçe de asé sáñt diyé de hone Wiratu. Ma Ba Tha party hoiyóre banai de Kúica Kú Gain. Bekkúne zano. Kúica Kú Gain maze zedún koum asé, bekkúne nojuwan ókkol. Sirif banai de kella ítara Rohingyare haçibólla. Oinno hono moksod no. Bana sirif Rohingyare haçibólla. Mog bagiró banai diyé de, ine óde óde Rohingyare Arkanor zominottu saf goríbolla. Lekin Sinai modot diyé de Mog bagire, Sinar erada ekkán alek asé. Yián ki zano né? Ó zibá Simaging asé Sinar. Sinar 11 na hoó factory asé bóle Arkanor zominor maze. Buijjó né? Iínoré de asé hefazot goríbolla. Sinar moksod Sina. Ar ekká to India. Indiyar 18 na hoó company, Kolathang, Simagingor maze ham, India ham gorer. Buijjó né? Iín bútottu bútottu Kolathang doriya bái India ai zai fare. Fanir laini bar zana fore. Sina yó endilla. Buijjó né? Kintu baáttu ana forar. Tóile iín tarár moksod dara. Ar ekká to Bangladec, ítarar hotá bar zai no fare. Indiaye Bangladecóre gili félaiye hísabe beçi dai ói di fare, tará Indiar bare zai no fare, Sinar bare zai no fare. Bangladecóttu ítara zendilla hoó endilla mana forer hísabe Bangladecór hókumot dai ói di beçi beiye sá. Hotá buzón né? Tóile iín zar zar moksode tere te gorí baade Mog bagire powerful gorí di. Mog bagi zettót maze powerful óiyore Rohingyare genocide gorí félaiye. Hé, zominottú dái félaiye. Erada accíl de, baáttu Bangladec loi gíra diyore címar enti saf gorí furai felon. Lekin Allar hókum nai yián, no fare. Baki de inore haçi felon né, beci bák haçi felai. Baki de inore de asé, IDP camp banare golai ron zendilla sobut dá hobor dóile, aikkafor Basra mai dekké onora. 1,40,000 Rohingya aijja foijjonto refugee. Endilla gorí fela sail di. Allar hókum nai, no fare. Buzón né? No fari baade zok Rohingya Bangladecor maze refugee óiye goi. Tóile emotto Arkanor zominottú Rohingyare dabai felaiye. Toi ere Min Aung Hlaingor moksod fura ói giyói. Mogor moksod fura no óiye. Moge ek dháttu Rohingyare haçibólla maribólla yián ó asé. Ar ek dháttu Rohingyare duñrai baade military hókumotre añára duñraiyore Arkanore kobza goijjum hoó de e plan Mogottú yián asé. Zedún Mog decor baáre bútore asé, bekkúnottú plan ibá loi goijjé de. Min Aung Hlaing hoi fare ya no fare. Lekin ene sáñt dite Rohingyare haçibar somoi bekkúne mili zuli goijjé de. Cina yó, India yó, Bangladecor beçi hókumot dai dibe yó, Min Aung Hlaing ó mokók. Buijjó né? Bekkúnor moksód óilde Rohingyar foila cúrur maze furai felon. Baade zar zar moksód tete. Yián Min Aung Hlaing e zane ya no zane. Zettót maze Rohingyar genocide goijjé ói giyé goi, Arkanor zominor maze Moge kobza gorí félaiye. Tóile ar dhátu Mogore modot goijjé de Sina asé, India asé, saiyó ya. Sinaye modot dil de Sinar moksód hásil goríbolla. Indiaye modot dil de Indiar moksód hásil goríbolla. Rohingyare genocide gorá hoódde yián de asé. Zettót maze Rohingyare dahái félaiye, Moge hoódde Moge ibár maze emotto. Min Aung Hlaing ore case ot bazai di né. Hé, duniyar climate court or maze Min Aung Hlaing ore bazai di né. Ar dhátu añára iyáre kobza gorí félai, Arkanore. Min Aung Hlaing e yián hoi fare ya no fare, namok haram foila cúrur maze aiyé, Moge Arkanore kobza gorí félai. Kobza gorí baade, Moge dekédde, kobza gorí baade yó Arkanor maze kessú gorí no fare. Main hotá yá aiyé diya. Arkanore kobza gorí baade yó Moge ete kessú gorí no fare, Mogore de asé duniyai accept no gore, tuáñra decor hókumot hoi. Óde óde Rohingyar mosola aiyó. Rohingya sára Arkanor mosola honó din hál no óiyo, mumkin gorí no faribó Rohingya sára. Moge yó Rohingya sára hál gorí no faribó Arkanor mosola. Rohingya yó Mog sára Arkanor mosola hál gorí no faribó. Yián teica, mor báiyain. Buijjó né? Tóile Moge Arkanore kobza gorí baade yó, tará ete kessú gorí no fare. Hé, zettót kessú gorí no fare, te emotto Mogottu ki gorá fore? Hámaha Amerikar side luwa fore. Sai, foila to Sinar fokko accíl. Sina yían tarare powerful gorí diyé de, India yían gorí diyé de. Moksód tarare alek alek táile yó. Hé, duniyattu accept gorá fore hámaha, kula tamaka asé. Kula tamakar hámaha lager hísabe Amerika. Yar age de asé, Moge hín zainle yó no zane, kiyólla Sinar power loi, Indiar power loi goijjé tará. Min Aung Hlaing or power loi goijjé. Tarár ekkán kufiya ziyán moksód accíl. Min Aung Hlaing ottu háli Arkanore de asé Mogor dec banon. Yián Min Aung Hlaing hoi farok goi no farok goi. Lekin itarattu Mogottu erade yián accíl de tolla Arkanor zomin ita asé itara kobza gorí félaiye. Kobza gorí baade itara kessú gorí no fare. Kessú to gorí no fare, hámaha Amerikare lager. Ar dhátu aiyé Rohingyar mosola. Rohingyar mosola to maze duniyar dhoóñr dhoóñr climate court maze uiththé, Min Aung Hlaing ore e dhátu case ot bazai di félaiye. Hé, Min Aung Hlaing loi suri no fare. Ítalla sanction lagi giyé goi, power in thok ói giyé goi. Hotá buzón né? Ar dhátu Mogottu dór fori giyé goi. Yá keén óibo? Yá keén óibo? Hámaha Amerikare lager. Amerikare hásil gorí faijjé de diyán rasta loi. Hé, buijjó né? Ar dhátu Sinare Amerikar fokke faraile matro Sinaye tarare dabo feca dibo de yián no zane Moge. Amerikare, Amerikar fokke aile mattor Sina de asé itarattu ulthi zaibo de yián óde óde Moge zane. Lekin Sinaye de asé kessú gorí no fare. Arkanore kobza goijjé de ehóno Sinattu power won nai. E Mogore Mogor dec gorí banai diyére de asé accept goríbolla. Hotá buzón né? Ín accept goitte óde kula tamaka lager. Kula tamakar mane Amerika lager de. Tóile Mogottu hámaha Amerikare lager. Amerikare loiyóre de asé lobby goríbolla bóli diyán rasta faiyé. Ar dhátu Rohingyar murubbi ókkol saiyé. Ebar aiyé de hók hotá. Buijjó né? Rohingyar murubbi ókkole saádde Arkanore zettót maze Moge kobza goijjé, Min Aung Hlaing dáiye goi. Tóile Rohingyare Mogor átor maze di, Mogor dec banaiyóre. Hé, Rohingya hók fai zaibo goi, Arkanor mosola Rohingyar hál ói zaibo goi. Ei hísabe Rohingyar murubbi ókkole Mog loiyóre lobby goijjé. Sóbudde hábor de zon onora deikkó. Tinnúa manúic Rohingyar murubbi, refugee camp or maze zaiyóre de asé, Lamar enti, Mog bagi, Thúmiyan aingore mate aní asé, tar de asé, Teidan Gong Song ókkol loiyóre mocora goijjé de yián, Thúmiyan aingor muhóttu hoiyé de hotá, onorare añí de asé, iya gorí dilam, torjoma gorí dilam de asé, ére misá hañsá hotá nai, sobut asé inor. Buijjó né? Tinnúa murubbi, Thungi Insaf, añárar de asé, Runi Salu Insaf, ar de asé ar uggúa añárar Mastor Rezauddin sáb. Ítara zaiyóre de asé lobi goijjé. Buijjó né? Toi Moge loiyóre tará ettefak ki óiye yián tono hoi no fari, 50,000 Rohingyar fuain don hoóde Mog baigere yián fúnilam. Ín bekkún ere accíl ítarar ettefak maze. Ar dhátu Moge yián accept no gore. Kiyólla Rohingyare Rohingya hoi mana forot dóile Rohingyare Rohingya hoi cancel gora bái de Moge. Te ítarar ere hók suwal accíl. Buijjó né, Rohingyar murubbi tinnúa gil de ere, tóile cúrur maze añárar Rohingya hoi mana foribó, hók diya foribó. Dusra nombor maze Rohingyar fuain de asé, tora añára 50,000 diyum. Hín de asé Moge lekka no gore. Tóile motto Moge kula tama foijjonto foóñsi farer né? Tóile aró Rohingyar murubbi ókkole lobi di, alu di de ki? Tuáñra Mog bagi ókkole Mog Arkanore kobza goillé yó, Amerika sára tuáñra héçe hókumot gorí no faribá. Amerikar loi añára tore leththui gorai diyum. Yián óilde siyon hotá ya. Amerikar loi tore añára leththui gorai diyum. Tumiya nai. Ain suka tuáñrare, ñoutú ong tuáñrare. En hoiyóre baade, onti ar dháhottú báiggo bala, beçi Hasina ibá dai ói, decóttu. Hókumot ibá dai, Dhaktor Yunusor mot hókumot aiccé. Dhaktor Yunus sábor hókumot aiccé, yá idá mothá. Onti ubá zotto maze zaiye Mog bagir ar théng aró báñgi giyé. Beçir híbar bol loi na Bangladecor maze tará Mog bagi thiyai faijjíl de. Ei Tombur gáñthi mathi inde asé, kobza gorí faijjé de, ó Hasina ibár théla loiyóre. Deikkó zone Bangladecor zominottú, Bangladecor militari iban, armi iban. Ei Mog bagi ókkol hín aiyóre, Tombur gáñthi ere tará Mongdo, eti hín bekkún kobza goijjé de. Ín hár modot loi, Bangladecor modot loi, beçiye dai ói de, ibar modot loi. Ar dháhottú beçiye dai ói. Tóile Mogor hát théng haçi sámo foijjé bani. Hámaha Amerikare lager. Buijjó né? Sina iyó asé, durot zaire mare kela Sina. Kúla tamaka Sinar átor maze no. Kúla tamaka Amerikar átot. Tóile emotto Rohingyar murubbi tinno zaire asé, tarár loi lobi gorí baade. Rohingyar murubbi átor maze Rohingya hoi mana foribo hoiye, 50,000 Rohingyar fuain dibo hoiye. Hín asé Moge kiyá no gore? Moge saá de de Rohingyare, Rohingyar namottú cancel gora óiye de Moge. Te emotto tará keéngori Rohingyare hoi, Rohingya hoi dibo? Baade Rohingyar murubbi ókkol de asé, Amerika tará, Mogor de asé, lidar ókkolore Amerikar maze loi zai, héçe de asé, elect gora dile, diye diba Mog loiyóre, añára Rohingyar murubbi ókkol. Dil de hono hóraf no gore, gom goijjíl. Bout zone hóraf buzibo yián, añí hóraf no buzi yián. Militari hókumotore zodi Mog bagi dáfaiye Moge, tóile emotto añára Rohingyattu hámaha Mog loiyóre mili zuli táa forer hísabe, Mogottú Rohingya loi mili zuli táa forer hísabe, Moge ehón óile komse kom Rohingyare de asé Rohingya hoi manibo malla, hók hári loi diyan dibo malla hísabe, ítara lobi goijjíl dibo. Añár hísabe yián hóraf no, yián bála goijjíl, lekin Moge maniyar bútottu no. Tar baade yó Rohingyar murubbi ókkol de asé Amerika loi elect gorai dilo de. Tore kúla tamaka tará tuáñrare Mogor dec hoiyóre yián honodin accept no goribo. Ar Rohingya sára yó Arkanor zomin yián honodin Mogor dec hoiyóre accept no goribo. Moge de asé, Dhaktor Yunus aiyóre de asé, ei Amerikattú, Dhaktor Yunus sábe de asé, mamala yiánore de hál gorí dibolla buli ere baáttu aró Amerikare hátot loi, ei Amerika Bangladecor maze giyíl de. Héçe zaiyóre, baiththá gorí hoi de, ar bout siyoní hotá ókkol asé. Héçe zaiyóre baade ítara koridor hoiyóre ekkán rasta goríbolla buli sail Amerikaye. Bangladecor Dhaktor Yunus sábe. Dhaktor Yunus sábe hoi de buinno. Ar hoile háte hoi diba Rohingyare de asé decot foóñsai don. Iba kempo maze zaiyóre de asé Rohingya zuban maze hoi de onora buinno. Aidde bosór de asé tuáñra Ramzan Corif ruza, tuáñrar bafdadar gór, dinna góror maze, tuáñrar bafdada hobor ziyarot gorí, añí foóñsai diyum, incállah. En hoiyóre ibaye target rakíyore hoil de, bekkúne buinno. Tóile ín bekkún goríbolla buli ore Amerikare aní, Amerikar de asé koridor hoiyóre de asé Mog bagire modot dibolla. Hána no bana, ostoro bistor udda dibolla sail de koridoror motolob bana, hána no. Ration no. Ostoro bistor udda Bangladecor tinno military department. Onora fúinno. Bangla, ín hono Amerikaye direct no der. Bangladecottu koridor hoiyóre rasta kúli, Bangladecor tinno mane military department loiyóre ítara diyóre goraibo diya. Buzó né? Bangladecor army hín loi Mog bagi loiyóre milai di. Inta agolóti milla ítara, Indiyar giya loi milla. Tóile koridor koridor hín goríbolla sail di. Bana háiddo dibo de no, ostoro bistor udda Arkanor maze Mogore dibolla sail di. Ade, ere Bangladecor, dát Bangladecor public e naraz. Amerika añára decor maze añára no sai. Hoile curu mekela yián democracy dec, tai iya, public e awaz tulle añára Amerika no sai. Ar dáttu, tar baade yó no fune. No maner Amerika de asé Mog bagir fúañti miliyóre Arkanor zominor maze tinnuwa Amerikar military general. E yiántu beci Mog bagir hána hóraf óiye de. Iya ebar aiccé de sóigan hotá. E yiántu beci hána hóraf óiye de Mog bagir. Tinnuwa Amerikar general Arkanor zominor maze zaiyóre ítara gúri aiccé. Gúri aiyóre baade Arkanor zominor dekédde, ú 20 nombor lorai monot uiththé Amerikattú. 12 bosór lorai gorí baade surgutta dheñi dusa bari hái gorí dail di, iya añára Saudi Arab. 12 bosór lorai gorí Amerika hoçi aiccíl, zendilla iya Afganistan aiccé. Buijjó né? Eddúr ziín aiccíl, eddúr dide aiccíl. Ei kissá iya monot uiththé. Arkan ó de 20 nombor dile zaga. Te military zaiyóre fakkai sai baade, Amerika zaiyóre baade, Rohingyar murubbi añctú mane ó mataiye. Añára héçe de asé lorai gorí no faijjum né? Tuáñrare háiddo gorai di faijjum né? Tuáñrar ham tuáñra goró goi, ar Mog bagir ham ín añára gorí no faijjum. Tuáñrar ham tuáñra goró goi. Maramari ín tuáñra goró goi né, tuáñrare añára ration di faijjum, ya din dile di faijjum. En hoiyóre juab di félaiye. Bekkúne fúinno de hotá ína. Añí hono banai hoidde no. Bekkúne zainno, añí tuáñrare bout bar tarjuma gorí di de asé, buijjó né? Héndilla maze Mog bagir hána hóraf óiye de yiántu. Mog bagiye foila Sinar support loi ín bekkún gorí aiccé. Hátiyar wagaira ín bekkún Sinaye diyé de Mogore. Enti Indiyayo. Tará mosle tará dil diyé. Sinar Sinar moksód Sinai diyé, enti Amerikar moksód Amerika goilto lagil de. Sinare norom goríbolla bóliyore, ageritte Amerika de asé India loi de mili, Sinare duñraibólla. India de Sina dinúwa ducmon Sinar. Buijjó né? Ítara dinúzone mili, Mogore théla di Sinare duñrai, tarár moksód hásil goríbolla ya. Baade Amerika zettót maze fissá giyé goi, hé, Sinar zettót matá háraf ói giyé goi. Sina hoódde Mog bagi turáre añí engori bolai, aijja tui Amerikar par loiyóre añáre duñraibólla soódde. Baade Sina át tuli felaiyé. Ó Mog bagi loi Mahami party hoiyóre tinnúa mili accíl, Inong party hoiyóre, Inong party hoiyóre tinnúa party accíl de, duwá partyre cancel gorí felaiyé Mog, Sinaye. Kokeng Oranti. Tará kobza goijjíl de zaga hín uddú military ende di fela bái, hín tiyai giyói. Tere ar lare gorí no fare dine. Baki roi táki diyo Mog. Tóile Mogore military di théla di Sinaye ehón. Ar dhátu Racia, ze ostor ókkol diyé re helicopter óite oinno oinno ostor ókkol, drone óite. Dekíyo mumikká Arkanore meçi meçi banai félaibo. Tóile Mog bagi táki de uggúa. Te Mogor nosib yián dufári giyói de. Foila Sina fokke accíl, akér ittá iyór de asé, Amerika fokke ówa foijjé taráttu, kiyólla duniyar kanun mozin. Taráttu Mogor dec bana foila ham Amerikare lager ówa hísabe ówa. Mog ín foila no bafe. Buijjó né, añí tola barbar hoi de, tuñí engottú elóm táile yó demak nái tattú. Ite siyasot kessú no zane. Añára Rohingya hozone hoó de, hoó de siyasotor expert, hono expert no. Zodi siyasotor expert óito, ite ettór golot yián no goittó. Buijjó né? Sinaye accept gorí fare niki? Hono ekkán decore alek goríyore. Hámaká kúla tamakottú accept gorá no foribó yián. Yián ekkán dec hoiyóre. Kúla tamak mane Amerika. Hámaká Amerikare laibo. Ehóno añára Amerika hóraf goijjé no né, Amerikare dom Amerika laibo añárattú yó. Rohingyattú yó laibo. Héçe Amerika sára. Héçe Arkanor mosola honodin hál no óibo. Kiyólla kúla tamaka Amerikar átot. Hámaká Amerikare laibo. Hotá buzón né? Lekin hók insaf no goré de tóile añára kúla Amerikar uldha der goi di. Bana moksód hásil goríbolla kiyólla goré Amerikaye. Hodún koumore beci deri óite engori zulum gorí de, hók yián kiyólla no buzer. Añára yián loi mori zargói de, hotá buzón né? Lekin Amerikar moksód yián no, Amerikar to moksód uán. Sinare mari tobá gorí don, Arkanore de asé, Mogor átot tuli di, yián maze uggúa Amerikar gáñthi loi, Dokkin Eciyar maze de asé, Indiyare híru banai di, Amerikar moksód hásil gorón. E moksód ibá loi Amerika át dil di. Amerika deké de eçe no faribó. Toi Mog bagi yó de asé Amerika sára hál gorí no faribó de yián buzí faijjé. Tóile Sinare de tuñí eri di félaiye, Sinar matá háraf ói giyé. Buzó né, ehón Mog bagi gaga, Arkanor zobinot. Tóile Sinaye ki goijjé? Mana eri di no zagói. Sinaye ek dhátu military théla diye, ar ek dhátu de asé, zendilla gorá fore Arkanor zobinor maze Bangladecor uddúa loi, deikkó onora. Sinaye Bangladecor maze ki ki gorí der. Hodún hátiyar diye, hodún plane diye, deikkó onora. Ín Sinaye diye de. Buijjó né? Onti ar dhátu Racia. Racia helicopter fañscán no hoó diye de hín. 2000 gonta na naki 1200 gonta háwar uore tái uri uri táiyere, tel bóra no fore hoó de. Eddur lorai gorí fare hoó de. Helicopter diya di, Racia ttu loi de, miya lage, buijjó né? Hín loiya maribó, mumika Arkanot maribó, buijjó? Tóile ei Mog bagir gual híyan to fari giyé. Buijjó né? Ín miya online ot di demak ola óito, buzol óito, ítattu ín buzí fara foitto, plan hín ore buzí fara foitto. Hé, maincór théla loi, oinno decór théla loi, Sinar théla loi, Indiyar théla loi, bor miya lage théla loi, tará ende kuwot ola boinne de. Lekin hínor bútore demak kessú nai. Gaga háito lagil diba. Miya lage duka di, gaga háito lagil di. Hotá buijjó né? Tóile Sinare yó duka diyé de, tumi Amerikar bolkot fara giyói. E Mog bagi ehón military ró ducmon, Sinaró ducmon. Toi Mog bagi ín Arkanor zobinot keéngori tíai far? Honodine tíai no faribó, incállah, biiznillah. Buijjó né? Ar ek dhátu Rohingya ókkole tíai no dibo. Rohingyar party zibáttu de asé, hotá hoilé to beci hoó foribó. Zuta nai, gonzi nai, lari loi Arkanore azad gorí fare né keén hoilá de ó báiyain. Allaye sailé, hodurut nize faijjó só. Aijja hítarar fucák, hítarar dress só, bana uikká kiyá no, bana dar helmet só, bana tuáñra. Aijja deikkó, bana helmet só, hono gorib decót uddá nai. Aijja zinis ín faiya gore. Doiya honnúa. Tuñí diyó de, añí diyé de no. Allaye diyé de, ó Allaye diyé de, ó bekkuf ókkol. Allaye diyé de. Tuáñra zaré insa goijjíla. Hé, zuta nai, gonzi uddá nai. Fára zuta, lari, kela gas, umor dhaggua. Hín loi Arkan zobin azad gorí fare né keén hoilá de. Aijja helmet din deikkó, hátiyar din deikkó, gorib mikká decóttu asé nai? Ín diyé hone? Tuñí diyó de, añí diyé de? No. Allaye diyé de bazi ókkol, buijjó né? Allaye sailé endilla di fare, lekin tuáñr to biccác táka fore Allar uore. 10 din agor óileyo hóbor yián fura Rohingya koumottú fúnon zoruri hísafe añí onoráre baiththá gorí mozmun án buzái di, hás gorí, eçé hóbor maze hoódde, Kepru elakar maze uggúa Sainchong Tong hoódde uggúa far. Íba ruore militari age gáñthi aiccíl. Far íba uñsol hísafe de asé, yíanttú fura Keprure íba kobza gorí fare. Ziín gorá fore, far uttú táiyore, drone óite, plane óite, ziín ziín gorá fore, dhoóñr dhoóñr giya ókkol óite, hátiyar óite, íbattú yíanttú de mari faribó, kiyólla uñsol hísafe. Te íin de asé, yar age military ttún Mog bagiye kobza gorí felaiyé. Tóile ehón military de asé gáñthi híbare kobza goríbolla buli, ere ar wafes dibolla buli, zominiyat de hawai hamala, drone loi, jet plane loi, endilla zomini hamala ókkol zobordos hamala gorer hoódde. Hamala goredde aijja 10 din óiye buli. 10 din fán eçe marer, íba marer, ehón aró zobordos marer enkor. Buzón né? Tóile Mog bagiye 14 hán cóor kobza goillé yó, ehón de asé military hókumote de asé hínore abbar kobza goríbolla buli ere zobordos hamla ókkol military gorer en hoódde. Kiyólla agor dhoilla de asé military ehón tokriban buzá zadde hóc no der. Íba Raciyar bol faiyé military ye, Sinar bol faiyé. Buzón né? Ehón zobordos military ttu beci zorurot óiye gáñthi íba kobza goríbolla, tolla buli yíanttú táiyore kiyólla Mog bagi ókkole zaga bo zaga maze de asé military re attack goredde tolla. Ei military de asé íba hámaká age kobza gorí félaibo hoi, aijja 10 din fán óiye buli. Buijjó né? Mog bagi ókkol tu asé dai zargói. Buzón né maredde. Tóile Mog bagi ókkol yar age de asé tinnúa party, tarar maze aró duwá party, Mog bagi ókkol tinnúa party milai aiccé. Ar duwá party tiyai giyé goi. Sinaye pecá diyóre ar duwá party re Kukeng oronti onora fúinno zaibo. Edin Mahamik party gorí tar tinnúa party accíl. Tinnúa party maze duwá party re Sinaye tiyai gorai félaiye. Buzón né? Ítara kobza goijjíl de elaka hínore military hókumotore di féla bái. Tóile party hín de ehón tiyai giyé. Tóile Mog bagi gaga ói giyé goi. Buzón né? Te Mog bagi gaga ói ar military zuite óibo. Te military de asé yá zobordos Arkanor maze hamla ókkol gorer. Te yar agor hóbor to dekí onora, Rasidongot óite oinno oinno elakar maze de asé military zobordos hawai hamla ókkol gorer. An gorí Maungdaw maze goríbo. Maungdaw maze location ókkol loi giyé de onora fúinno yar age. Te ehón Maungdaw to goríbo. Hás gorí arekkán hóbor, military hókumot asé Raciyattún fañssán de hoán helicopter loiyé. Helicopter loiyé de ín de asé zobordos lorai bas, mane, helicopter ókkol, buijjó né? Hín de asé góntaye 250 mail, 200 mail, 500 mail báñge bóle helicopter ín. Háwar uore, ho gónta hoilé yá, 1200 gónta né táke, 1500 gónta foijjonto uri uri táke, zominot lama no fare. Uottú táiyore, hétun mane uri uri táki híne zaga bo zaga hamla gorí fare, maramari gorí, attack gorí fare. Endilla helicopter bóle yá de asé, giya loiyé hoódde. Military hókumote loiyé hoódde, Min Aung Hlaing e, buijjó né? Te hín loiyóre tokriban de asé Mog bagire maribó de yián dehá zar, Mog bagire, ehón de asé ahéri wokto aigiyói yián buzá zar. Te yián hóbor agor, 10 din agor óileyo, añára Rohingya ókkolottú fúnon zoruri hísabe onorare baiththá gorí buzái diyé, zará Burmese buzó, yar age no fúno de óile onora fúno, táke Arkanor hálot buzí faribá, Mog bagir de asé hálot buzí faribá, ar military de asé hondilla zemani zuror sáñte hamla ókkol gorer, Mog bagire de asé Arkanottú duñraibólla, ín de asé onora fúnile buzí faribá.